Sampai sepuluh. Keni ngitung nya? Ni semilan dek. Tu eh tu. Hmm. Nya tu. Ha. Tambah dua. Ni si ni dua dek. Tu. Okey hitung. Tulis lah. Tiga enggau lapan. Tambah agi lima tambah tiga. Ni tiga dik. Tiga. Ni lima dik. Hmm. Lima. Tiga tambah lima. Tiga tambah lima. Hmm, berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, eh, enam, tujuh, lapan. Lapan. Eh, salah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Tua nya? Nombor tu. Tu berapa? Tulis lah. Lapan ke? Ni ku nemu dik dah. Gaga dulu nya. Anu ngai makai buah. Tu. Hmm. Ni empat dek. Empat. Empat. Ni satu dek. Satu. Okey, tambah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima didi, pedih jari ku tu didi. Ni ku nemu dek dah. Pedih jari dek. Siti tu. Tulis. Nama ke jari dek pedih. Amat siti aja, amat dia. Tulis. Tulis tu. Dah didi. Dah. Okey, rehat. Rehat baka ni. Rehat lah ngetu. Ngetu dulu. Oh. Kemas semua barang dek. Ti tu pegila gagak tu ka? Oh, pegila gagak nya. Titi laptop ku udah jai titi. Anang meda laptop ja ja. Bukai, angka nya. Aku tadi angka tak angka tadi iya anang nemu adu laptop nya aku bisi meda iya. Iya kachau laptop ku then aku nganu iya. Then nya iya ra iya lari tadi iya taku iya tadi iya iya tadi tak iya madah aku antu. Bukai iya mata Kemas agi barang dek kemas agi barang dek. Didi tu tentu baik ka. Simpan ba file simpan ba file dek. Pegila ku sekula. Oh sekula lah. Lagi cikgu ku tanu lagi. Tu simpan. Didi tu gaga ba sekula ka? Ni buah gaga nya latihan didi ja nya. Didi pegila ku engke ditu ba rumah ah didi. Au. Kemas moh. Dede. Didi. Nemu tu didi. Enda nemu. Kertas aku enda lukis suba nya. Adu semua nya. Nama ringkai nya dia dah.